Aasianni Raatioqarfik Qeqertarpaat Tusaataat pulaarpara. Tassanilu paasiniaaffigaara Raatioqarfimmi pisortaq Aqqaluk P. Johansen. Raatioqarfik kikkunnik pigineqarpa? Qeqertarpaat Tusaataat peqatigiiffittut ingerlaaseqarpoq. Taamaakkami, taamatullu ingerlaasillit ilaasortanik pigineqartarput. Aaqqissuussaaneq peqatigiiffittut malillugu ataatsimeersuartoqartarpoq, taavalu ataatsimeersuartut siulersuisut tassa sulisitsisoqaligassagut qinerneqartarput. Taava soorunami malittarisassaqarpoq, taakkulu malillugit uagut sulisuusugut peqatigiiffimmi toqqaveqartup taassuma ingerlatap ingerlanissaa uagut sulisutut qulakkeertussaavarput. Taava sulisutut qulakkiigassaq tassa soorlu assersuutigalugu raatiup aallakaatitassiorfittut ingerlanissaa soorlu taamatut. Qanoq tamanna atorneqartarpa, kikkunnillu tusarnaarneqarsinnaava? Qeqertarpaat Tusaataat ukioq kingulleq 2017 naalluinnalersoq aatsaat aallartippoq nutaatut. Kisianni siuliani ingerlasimasup atortui pigalugit aamma raatiukkut nassitsissutiat atorlugit ingerlariaratta qulakkeerlugu nalunngilarput, Aasianni Kitsissuarsuni Akunnaamilu tusarnaarneqarsinnaavugut. Tassanilu soorunami taakkunani taasanni tusarnaartoqarnerput taanna qularinngilara. Taava massakkut una tikikkiartuaalissuarput. Aamma atiata aallaavia Kommune Qeqertalimmi illoqarfiit maannakkumut sisamaasut, taakku ilanngunnissaat maannakkut suliaralugit ingerlatarput. Qeqertarpaat Tusaataat siusinnerusukkut ingerlasimasup atortuinik atortoqarluni aamma aallakaatitsivittut ingerlalerami, atuisuusimasut kingornuttutut innikuuai. Tassa Tusaat Aasiaat ingerlasinnaajunnaartup kingorna una pilersitaagami. Taamaakkami atorneqarnera maannakkumut aallarteqqinnerani suli imatut annertoorsuunngilaq ajoraluartumik. Kisianni qularinngilarput aamma takkukkumaartoq, siunertat ilaat kommunimut tunngassuteqartut aallartissinnaalerutsigit qularinngilara, atorneqarnera annertusiartulerumaartoq. Kisianni tassa illoqarfimmiut nammineq atorpaat maannakkut, taanna annertuneruvoq. Suleriaatsit allannguuteqarpat? Suleriaatsit allannguuteqarujunngillat. Oqareerpugut tassa taanna siusinnerusukkut ingerlasimasup kingornani maannakkut aallarteqqeriaratta suliagut ingerlaqqittutut ipput. Aamma uanga aallakaatitassiortutut soorlu assersuutigalugu aamma assersuutigiinnarlugu Kalaallit Nunaat Raatiuani suleqateqarneq aamma nalunngereerpara. Taannalu aamma ingerlaqqippoq. Taamaalilluta ukioq kingulleq aasaanerani Aasianni ingerlasut unimmat ukiup affaa sinnilaarlugu aallakaatitsisoqanngivissunngikkaluarpormi allatut ingerlaqqissinnaanikooriarama. Taava kingorna una aallartimmat Kalaallit Nunaat Raatiuani suleqateqarnerput ingerlaqqinnikuuvoq. Taamaalilluni Aasianniit tusagassaqartitsisinnaanerput maannakkut tassami ingerlaqqinnikuuvoq. Unalu siusinnerusukkut pisarsimasuni aamma soorlu assersuutigiinnarlugu allaat Qeqertarsuarmi tusagassaqartitsisinnaavugut, inummik aalajangersimasumik suleqateqarpunga ila. Taamaattunik peqartissinnaajuarnikuuarput ukiut kingulliit arlallit. Maannakkullu aamma taakku ingerlaqqipput. Aamma siunissamut isigaluni suli ingerlaqqissinnaanerat immaqalu allaat annertusisinnaanerat toqqammavissiorlugu aallartipparput. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Siunissamut pilersaarut aamma matuma aallartinneqarnerani tassaanikuuvoq una illoqarfimmi sumiiffimmi raatiuinnaanani nunaminertat ilaattut raatioqarfittut aallarteriarneqassasoq. Taamaattumik aamma atserneqarnerinnaaniluunniit taanna immaqa malugineqarsimassaaq Kommune Qeqertalik taava Qeqertarpaat Tusaataat. Imanna kommunip namminermini ingerlataatut isigineqassanngilaq, aamma tassunga attuumatittussaanngilarput, kisianni suliassatta ilaat, suliarerusutattalu ilaat tassaavoq kommunip innuttai amerlanerpaat tamaasa tusaasinnaasaannik aallakaatitsinissaq. Maannakkorpiarlu suliaralugu ingerlanneqarpoq illoqarfinni Kangaatsiami Qeqertarsuarmi aamma Qasigiannguani matuma aallakaatitsiviup aallakaatitaasa tusaaneqarsinnaalernissaat. Immaqa inaarsarlunga aallartippaat, misileraaneri aallartereernikuupput. Tassaniipporlu siunniussaq annertooq tassa kommuni aallaavigalugu sullissisinnaanermut isumaqatigiissuteqarsinnaaneq eqqarsaatitsinniippoq, tusagassiisarneq eqqarsaatigalugu taava imaappoq. Taamaalluta angorusutarput unaavoq, oqareernittut kommuni innuttaasut amerlanerpaat tusaasinnaasaannik, Kommune Qeqertalimminngaanniit paasissutissat assigiinngitsut aamma suliarisalerumaarnissaat. Taava taassuma malitsiginiagassaat tassaassapput aamma soorlu Qeqertarsuarmi tusagassaqartitsisinnaasarnikuuvugut. Taava massakkut aamma Kangaatsiamit Qasigiannguanillu aamma taamaalisinnaanerput siunniussanut ilaa tassa sumiiffimmi radiotut, taamaallaat pinnani nunaminerta tassa qallunaatut oqariaatsit regionitut aallakaatitsivinngornissaa taanna siunertaavoq. Aamma ingerlavoq. Martine Sørensen, 78-inik ukiulik, Kangerlummi inunngorpoq, inuusuttuullunilu Qeqertarsuarmiunngorsimalluni. Martinep illua iserlugu nuannerluinnarpoq, tamaani kusanartuliarpassui takuneqarsinnaallutik. Martine eqqaamasaqaqqaaleramili assassorneq ingerlatariuarsimavaa. Taamani assamik masissaqannginnatta niviarsiaqqilaa mersorneq. Mersorneq tassa meqqut nuisinnaannguakku aananni. Ilersaannaat ujalut ilersat. Ila nuui qipillugit meqqummut isaanut kappuffissaa. Mikisimangaarama aanama meqqut nueriarlugu taava amusooqqunanga qipisarpaat, qipillugu. Amusuunnginnerussagama. Taava sivisoorsuarmi inersimasunngornermi taanna ujalumi, ujaluqartarallarama taanna tassa attannikuuara. Martinep suliaasa ilagivaat assisinai qisuusut kusanarluinnartumik qiperorsimasai namminerlu mersukkaminik assiliartallit. Unaana Kangerlummi itinnikkut pisilluta Kuussuup iluatigut Kuussuup, Kuurujussuup qaqqernikkut iluatigut ingerlaarluta una ujarannguaq tigusaa, ujaqqat aamma nuannarigakkit, sunaaffa ukkiissaq qorsorpaluttoq. Tassa taanna ukkiissaq qorsorpaluttoq. Tupinnaqaaq ima amitsigisunguanik saanertalersuisinnaagama taamani. Taava aajuna una atera. Mersorfimma imanna kaavitiinnartagannguup qinneriaateeraannguanik qinneriaatilerlunga uku naqinneri sananikuuakka. Una tamarmik assigiinngillat, uku qummukartut, taava qulai aajuku imaaliortut. Taava aajuku atai puleqqutit uku. Assassortarnerminilu puisipamiinik qaatiguuliarpassuaqarpoq. Aaqqatiukuarmit una kavaajaq ameq nasarlu ameq. Sanaakka. Suu. Sanaarpassuaqarpunga allani aamma sanaarparparujussuaqarpunga. Ernutaqqaatini Julia pingatsiilersoq amaatiliussimavaa. Tuni ukioqarnialermat eqqarsalerpunga naak kalaallisuusoormik tassami kalaallisuuqartittuaannarakkit. Qanoq ililluatoruna allatut ittumik. Atisaalerlara kalaallisuuqartillugu. Taava naa immaqa amaatiliorukku. Ii, arsaajaavik Igalaamininnguaq amaatilimmik assiliartalik, kalaallisuusoq amaatilimmik assiliartalik. Taanna najoqqutaliullugu. Taavalu assiniittoq amaatilik. Taava taanna aamma najoqqutaliullugu. Puukua avittaqartussaagaluarpoq puuku aana assimi. Ugguuna avittaqartussaagaluarput. Soorlu kamia avittaasa assinganik. Taavaana tuaviorama taamanna saava pinnersaasiinnarnikuunngilaat. Taamaalilluni taanna aamma pinngorpoq. Erngutaqarlunilu ernutaqqiuteqarami assuutit suliariuarpai. Qanorluunniit qatanngutigigaluarunik iluseq ataasiinnaannginnami. Iluseq tassuuna pingaartittarakku iluseq. Iluseq eqqortumik atorlugu. Ii, uuttornissaq iluseq. Inuup ilusia. Tamatta assigiinngitsumik iluseqaratta qatanngutigiikkaluaruttaluunniit. Taanna aamma pingaartorujussuuvoq uuttorneq. Misigisarpunga immaqa mersugara. Ajunngitsumik naammassingaakku nuannaartarpunga aammalu kukkutaaleraangama soorlu kukkugukku. Imannak nuannaanngerujussuassanngilanga tassa ajornaa kukkusanngikkaanni ilikkarfissaannginnami kukkoqqaarluni aatsaat. Aatsaat ilikkarfissaavoq. Aamma kamaffissaanngilaq. Kukkulluni kamattaranni ilikkarfissaanngilaq. Utoqqaat angerlarsimaffianut tamassi tikilluaritsi. Inersuarmi katerisimaartarfimmi isersimasut tusarnaarluartorujussuupput. Tassaaku Aasianni utoqqaat peqatigiiffianneersut Sisimiuni utoqqaat angerlarsimaffianni Qupanummi tusarnaartitsisut. Nuanneqaat aamma isumasiarisimasaq nuannerpoq maanngarami. Maalla aamma takupput. Assut tusarnaarput nuanneqaat. Aamma taanna takulaartoq nuannerami. Aasiammiut utoqqaat 13-iullutik Sisimiunut tikeraartut Taseralimmi tusarnaartitseqqaariarlutik utoqqaat angerlarsimaffianniipput naggataatigullu oqaluffimmi aamma tusarnaartitsillutik. Tigulluarneqaqaagut assorujussuaq nuannaarutigivarput taanna. Assut nuannerpoq aamma ilassilluarneqaratta tamanit aammalu paasillugu tusarnaartorisatta nuannarigaatigut. Ulluinnarni atugassarititaasut. Magnus Terkelsenip upernaaq siunnersuutigisimavaa peqatigiiffimmi erinarsoqataasartut Sisimiuliassasut. Isumaqarami utoqqarnut atugassarititaasut oqallisigineqartarneri puiguumilaannguarlugit nuannersumik sammisaqarsinnaallutik. Soorlu peqatigiiffiit utoqqarnut tunngasut ataatsimoornermini sumiluunniit eqqartortagaat tassaapput utoqqarnut ulluinnarni atugassarititaasut taavalu ajornartorsiutit. Tassa eqqarsaatigilersimavara immaqa sineriammi tutsiuttarnerit taamatut nipeqartuaannangajattut immaqa nuannernerulaartunnguamik aamma avammut tusarliunneqarsinnaanissaat inissaq taanna isumaq pigilersimavara. Siunnersuut ilassilluarneqariarami Sisimiuni utoqqaat peqatigiiffiat Aasiammiut peqatigiiffiannut ikinngutaasoq suleqatigalugu angalanissaq pilersaarusiorneqarpoq. Aasiannilu utoqqaat peqatigiiffimminni ataavartumik aningaasanik katersiuartuugamik angalanissamut tapissaminnik kommunimut qinnuteqarput iluatsillugulu peqatigiiffimmilu erinarsoqataasartut Sisimiuliarsinnaanngorput. Tamatumunnga sungiusaalluni pisinnaasumik ilaasortaqaratta tassa palasi soraarneq. Taassuma ingerlattaramitigut. Taamaalilluta assigiinngitsutigut ilikkagaqaratta taavalu aamma sapaatini angisuuni aamma tusarnaartitseqataasarluta oqaluffini. Hansi meeraalluni atualeqqaarami Aasianni atualersimavoq. Erinarsoriaqataasunillu ilisarisaqaraluannginnersoq aperaara. Ilisarinngilakka. Misissoraluarpakka. Una Nuummi ilinniartuunikoq taamaattaat eqqaamavara. Aasiannili atualeqqaarami atuarfik eqqaamalluarnerarpaa. Uffarfia allanartorujussuaq. Cementerannguani uffarfilersorluta. Aamma atuarfik nutaaq. Taamani nutaajusut atualerfigivarput. Nuanneqarasiat maninnersuaq aamma eqqaamasarpara. Ualilaannguarnerani akunneq ataasiunngitsorluunniit utoqqaat eqqissillutik nuannersumik atorpaat. Soorunami tusarnaartitsissutigut tamakkinngikkaluarlugit kisianni soorlu massakkut sisamanik atuivugut. Tassa taakkua tusartilaarusullugit aamma isummersimavugut. Massakkut juullisiummik tussiaqattaarumik atuissuugut. Erinarsuutit nalinginnaasut atornerisa saniatigut naak juullernissaanut suli ungasilaaraluartoq juullisiu ataaseq atorneqarpoq. Erinarsuataarnerit, tussiataarnerit utoqqarnut aamma pingaaruteqartuugamik. Aamma inuup tarninga soorunami immertariaqarpoq. Ulluinnarpalaartoq kisiisa pinnagit aamma anersaakkut ingerlatsineq aamma utoqqaat ingerlattariaqaramikku. Kangerlussuarmi nunatta nunaqarfigisaanni annerpaajusoq takornariaqarnikkullu nunatsinni ingerlalluarfiunerpaat ilaattut inissisimasoq ulluni makkunani annertuumik oqallisigineqarpoq. Tassa mittarfissuit eqqartorneqalermatali Qeqqata Kommunianinngaanniit erseqqissumik oqaatigiuaannarsimavarput Kangerlussuup ullumikkutut mittarfissuartut takissuseqarluni tigummiinnarneqarnissaa sukataarutigigipput. Kangerlussuup qinnguani mittarfik sorsunnersuup aappaatta nalaani 1941-mi Amerikamiut sakkutuuisa mittarfissaattut pilersippaat, 1992-imilu mittarfik Amerikamiunit ingerlanneqarunnaarluni naalagaaffimmiit ingerlanneqalerpoq. Ullumikkut Kangerlussuarmi inuit 500 tungaanut amerlassusillit najugaqarput, amerlanerpaartaat suliffeqartuupput, taakkulu aamma ilaquttatit ilaallutik nunap timaani silagittuaannangajattumi inuunissartik toqqarsimavaat. Kangerlussuup qinnguata immikkuullarissutigisaata annersariunerpaat pinngortitaq immikkuullareqisoq. Sermimut toqqaannaq biilertoqarsinnaanera takornarissaniillu ilisimatusartunillumi atorluarneqartartumik nunatsinni aqquserngit takinersaat tassaniippoq 38 kilometerisut takitigisoq aqqutigalugu sermimukartoqartarluni. Kangerlussuarmi ukiualunni takornarialerisoq Paatarm Lyberthip videoliarisimasaanik takutitaqalaariarta. Nunarput takornarissaninngaanniit soqutiginarsaassagutsigu, takornarissat amerlisassagutsigit, taava pissanganarnerusunik ullumikkorniit amerlanerusunik neqerooruteqartariaqarpugut. Minnerunngitsumik takornarissat inuusunnerusut aammalu aningaasanik atuiumanerusut tikisittalissagutsigit, taava amerlanerusunik neqerooruteqartariaqarpugut taakkununnga pissanganartunik. Tassa oqaatigineqarpoq misigisassarsiorlutik pikkunartunik sakkortuunik takornariartartut tassaapput nunatsinnut aningaasanik tunniussaqarnerpaasartut, taakkuninnga kaaviiaartinneqartut 65 procentii pineqartumi lokalimi tuttarput. Taakkulu neqeroorutit periarfissarpassuit aningaasartaqarnerusut uagut Qeqqata Kommuniani pigivagut. Assersuutigiinnarlugu Apussuit Sisimiut avannaatungaaniittoq aqqutikitsoq Kangerlussuarmi piniariartitsisarnerit, Maniitsumi Sisimiunilu eqalunniartitsisarnerit, taakkuupput tamarmik aningaasartaqarluartut. Taakkulu suli annertusarnerisigut nunatsinni takornariaqarnikkut kaaviiaartittakkagut annertusarsinnaavagut. Inatsisartuni aapassaanerineqarlutik pingajussaanerineqarlutilli oktoberip qeqqani oqassigineqarnerisa qanoq isikkoqarlutik naammassinissaat soorunami aallaaviusussatut tassani pinerpaavara Kangerlussuup Narsarsuup siunissaa eqqarsaatigalugu oqaloqatigiinnissami. Naluarput tamatta suli Inatsisartut qanoq aalajangersaasanersut inatsisissaq taanna pillugu. Imaassinnaavoq oqartut tassa Kangerlussuaq ingerlaannassooq. Maniitsumi nooqqinnikuugatta siorna maanga uteqqilluta. Maniitsumi ingerlarsortukulukuluugama sulisoqarluarlunga, tannertaasoqarlunga. Taava 10 kiilunngoraangat Danmarkimi nassiuttaqakkit. Taava nuersagassarpakulukuluu tikittarput. Gurli Kreutzmann Grønvold Narsami umimmaat qiviuinik suliaqartoq illuanut ornipparput. Una qanoq atortarpa? Illaaguterput. Tassa illaanngikkutsigit tassa tannartaajarnikut. Iluani ugguuna pulateriarlugu kaavitiinnassooq. Taava tassa imatut ilissooq, qissilernermi kittorarnginnerussagami. Taannalinngikkuni kittoraqattaartukuluussagami. Uuma tamaasa eqittaramigit. Taamaalluni taava kittorannginnerussooq. Illaaguteq. Gurli Maniitsumi peroriartorpoq, angajoqqaani Jensine aamma Ole Kreutzmann umimmaat qiviuinik suliaqartartut malinnaavigiuarsimavai pissarsiaqaatigilluakkaminik. Tassa ilitseqquppakka ulapiinnavittut umimmalerisut. Singaporeliortut sunarparujussuit sanaartoraat mersorlutik. Iluani soorlu Singaporeliortut, akisiliortut, qipiliortut. Suna tamarmi tassa umimmaanut imaattut qiperivarput. Illuaqqatsinni oqorsaatigivarput. Tassa taamatut ingerlapput. Taava 90 aallartilaartoq ikiortisigivaatigut namminersunngorniarlutik MIO. Tassa aallartileraa umimmaat. Tassa ikiorparput. Taava tassa namminersortunngorput. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu pilersulerpaat kursusertitsisarput ukiumut taamannariarlutik. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu kursusertitsinnikuupput angalaarlutik angajoqqaakka. Gurlip Pitu umimmaat qiviuinik qisseqatigisarpaa. Pitu takusinnaavara qissisitit umimmaat qiviuinik. Sava meeqqivik aamma qissisarit nalunngilara. Assigiinngisitaat qanoq ippa uku qissillugit? Uanga meeraallingalu qissisarpunga. Taava aatsaat ungasorujussuanngitsukkut umimmaat misilittalerpakka. Pisariunerujussuupput savameqquininngaanniit uanga taama misigisimavakka. Savameqqivik ila orsoqaramik Nammineq qiviit, taava piuminarnikuluugami suliaralugit. Taava ukua kitsaaqqajaatillit pigamik. Suliaanerujorujussuupput soorlu qivininngaanniit. Kuali, uku qissiassat naammassigissigit, taava susarpisi naammassigaangassigit? Naammassigaangakka nuersartarpakka, imaluunniit nuersaasunni nuersartittarpakka, aamma soorunami akigisarpakka. Tassa taamatut pisarpugut. Aamma pilerngutneqartaqaaq nammineq qissiat aamma oqarnerusaramik. Tassa kissalaaq qiviummat ikkuttarpakka Facebookimut. Taava tassa piniarneqarluta aallartittarpugut. Aamma ilikkarnikuugamik aamma sianiinnavittarput. Nuersagassaateqarnersunga. Tassa taamatut ingerlasarpunga. Ja. Isertinngikkaatsit. Umimmaat meqqui suminngaanniit pissarsiarisarpai? Takustissatut ataaseq. Ja. Tassa taanna suminngaanneerpa? Tassa taanna ima piniartuninngaanniit pinikuusara Arsuup eqqaani pisaq. Assigiinniarput Kangerlussuarminngaanniit imaluunniit qanormaanna Arsuumminngaanniit piniartarpunga. Imaluunniit aamma Kangerlussuaq assigiinneq ajorput. Tassa silamiitilaarpara takustissatut kisianni tassa aamma qannilerpat ukiamut. Amerpakulukulu annissussavakka, qannerfigitissavakka. Qannerfigiterarlugit, mumeriarlugit, ullut tallimat silamiiterarlugit nutsussavakka. Amerpakuluunnik suli peqarama taamaaliussamaarpakka. Kingusinnerusukkut Kualip umimmaat qiviuinik suliarpassuit assigiinngitsut isiginnaartikkai takujumaarparput.